26 nong Dwarbogri MEC kontinisi angkang Upper Rangsali PS BJP atum pherangke amekang nipon labangso pherangke amek along kachetong dun laki Upper Rangsali Local Committee President Jameson Teron, Secretary Longkiram Hanse, Assistant Secretary Lawrence Hanse, Youth President Samsing Hanse, SGB Joysing Hanse atum chetong dun lapen ke jasimet petpen pherangke amekang nipon nangkok ke March 30 arni Daithor Congress Office along Congress a candidate Joyram Ingleng aphan kangthum karni ahut Upper Rangsali PS pen BJP Youth President Gautam Togbi Congress along chipaong dun ke ahok kali lapen Upper Rangsali PS along Gautam ke youth along thangta arpu ave lapen voter list along ta amen ave kusi Upper Rangsali Secretary Longki Hanse pen ningjipon lapen ke Rangsina tuso puwa bangke Upper Rangsali PS amunit kali muthe ladak along chuhu amondir along se nangkache lang GC kido chot lake buddha khan pon tu Upper Rangsali PS along youth president ke Samsing Hanse kusit khan pon lo lasi lason kalili kalang lang chikrong dun tap aret rik da Longkiram Hanse pen ningjipon News Desk Sport Karbianglong 24/7 News Pipose media korte tumpan chupanang kokma alam thia puta kala helo ke damtang tari inkora troxy arni budbar arni Daithor Congress asai hemalong MP Joyram Ingleng alang phan kang thum karni along militum apuling ang kang pen bang pripo aparong salia PS pen ke join dun along labang ke ahok ahak alamang ke nili tumpen kipu ke patini kang tunga bang kala hello alang ni tuma bang ke nili tumalong thangata alang ni tum electoral long ta alang ni tum amena vela lapen ke alang ni tum bang ke ladak pen labang so joining ki dunji pule alang ni tum ki mang kali sitame komane mana chongthoi chubai pen alang ni tum han karni pon doko kaposi alang ni tum osumar thangda chini alang tum ke electoral long ta amen velang electoral ta lai hello kumat se amen voter long amen ke doma kawema nili ke lada aparong salia long BL82 sinili ke claim lo lada electoral long amen la dolo la velang la ke thamelo pu nili si ke thapon bang phulo tame alang le tuma tumi joining along la MP program kibang hot alang tum dak bang pipo somar ke jon dun du dak ahok kali athe alang tum mang ke electoral lang damen na bela asi lah ke komane mana chongthui chubai pen se alang tum fan arni pon pen pa jon dun lo pitame alang tum mang ke electoral long anta amen na belang pulu li prang te ku pusi ki jon dun pen alang tum fan ali ku pilo ke long po asi la bang mang hunang ne la nili tum non pini puthot alang tum fan labang soalam klar ki pigang tunga bang ela hela tasi alang itu mangke thangna ta nili tum pen approve ave la pena ko isido thulang Gautam Togbi puwa bang phu alang le bangke youth president pusi halat atumi a melong alang le klar dak pen ka chethandun nili tum thekonong los teme alang le bangke youth along ke a members ta ave la pen alang le thangna dar puta ave la youth president ta non manili tum along sido alang li bangke youth along bangke alang li members putave la pengge alang li arpu thangna tave ditame alang li atumi apor bangke alang li labang so ke join dun apu thaga long bangke alang li youth president pusi alang li chikrong dun lo ditame alang li bangke youth along ke thalang thangna ta alang li connection tave la pen members anta alang li phan non mat thapon long lela youth hoi kun penta la pen ako isi bangke inuda bang pu bangke rangsina tiso pu asang ho alang li bangke nilitung ladak aparong sali along abangke alang li nona makke nilitung rong amikar puta pupon un ilang ati alang li bangke kuligawa so ladak momdi long kiso sikachela alang li kiso dak ningkan soksner kep lo kedo alang li kiso kachelang pena jok nilitung kado ka beta cirap cetu si alang li phan kiso sikilang aposi kita me tumi apor bangke alang li ko mane chong thui chubai lapen alang phan karni pon abang phudo ko ka jok si alang itame labang so a program long alang li chetong nun pen alang ta etheni alam ke chethan dun do sitame alang li bangke ladak kiso ka chelang aposi momdi long sikedo alang li bangke rong along komanya mikar ladak
men hanse bar bura tero na me karlo puta non mat nili tum jong ponun ilang athiga lang lidak kiso ko chilang posira mondilong sige do posi nili tum alang li phanta non ma ke ladak rong rup rong asar rup asar penta thangna ta alang li phan approve avela la pen alang li ta electoral long ta amena vela ladang nili tum thapon long lela kasi manghunang ne alang li nili tum apias angkang along alang li tum nong no kiwa na bangke nili tum ta alang li tum phan argument melo kupi pose alang letum atumnya por nilitum pen kado kawe che concern thang ave pin pen alang letum lebang so program long kidun pen ki joining dun la pen alang letum mapla ka charwak dun pen nilitum ki thek dun long ajok ini tong sekot pen nilitum media akorte atum han ki phanang ko alam thebang ke lapui gelo